Hello, friends. Dumelang ditsala. Welcome. Le amogelwa. Good morning, everyone. Dumelang lohle. Children, please say good morning to me. Bana, ke kopa gore le ntumedise. Say, good morning, teacher. Say, dumela morutabana. E reng, dumela morutabana. My name is Teacher Machiye. Lina lame ke morutabana Machiye. And these are my friends, Pule and Pula. Meba ke ditsala tsa me, Pule le Pula. Let's say good morning to Pule and Pula. Are dumediseng Pule le Pula. Say, good morning, Pule and Pula. Say, dumelang Pule le Pula. E reng, dumelang Pule le Pula. Teacher Machiye is helping us to learn to speak Setswana. Morutabana Machiye o re thusa gore re ithute go bua Setswana. This is how we learn. First she speaks in English, then she speaks in Setswana. Re ithuta jaana. Sa ntlha o bua ka Sekgowa, a ba bua ka Setswana. We have to listen carefully and do what she says. Re tshwanetse go retsa sentle, re be re dira se a reng re se dire. Pule and Pula, it's time to sing with the children. Ke nako ya go bina le bana. Yay! Sing along and copy what we do. Eya, opelang le rona, le be le dira jaaka re dira. We'll sing in English first, then we'll sing in Setswana. Re tla opela ka Sekgowa pele, re be re opela ka Setswana. I can smell chicken. Go nkga nama ya koko. I love chicken. Ke rata nama ya koko. Pula, can you smell chicken? Achoo! No, Pule, I can't. Ga ke utlwe o nkga nama ya koko. I can't smell anything. Pula ga utlwe go nkga sepe. Poor Pula, she is sick. Pula wa batho, wa lwala. Pula's nose isn't working. Nkoga ya Pula, ga e kgone go nkga sepe. Children, say, poor Pula. Say, Pula wa batho. E reng, Pula wa batho. Let's see if we can name all the things on our faces. A re boneng gore a re ka kgona go bua maina a dilo tsohle tse leng mo difatlhegong tsa rona. What is this? Se ke eng? This is a nose. Se ke nko. Touch your nose. Tshwara nko ya gago. Say, I have one nose. Say, ke na le nko e le nngwe. E reng, ke na le nko e le nngwe.
What are these? Tse ke eng? These are eyes. Ana ke mahlo. Touch your eyes. Tshwara mahlo a gago. Say, I have 2 eyes. Say, ke na le mahlo a mabedi. E reng? Ke na le mahlo a mabedi. What is this? Se ke eng? This is a mouth. Se ke molomo. Touch your mouth. Tshwara molomo wa gago. Say, I have 1 mouth. Say, ke na le molomo o le mongwe. E reng? Ke na le molomo o le mongwe. What are these? Se ke eng? These are ears. Se ke ditsebe. Can you wiggle your ears? A o ka tsikinya ditsebe tsa gago. Say, I have 2 ears. Say, ke na le ditsebe di le pedi. E reng? Ke na le ditsebe di le pedi. Well done, everyone. Le dirile sentle. I still can't smell the chicken. Pula wa batho o ntse a sa kgone go utlwa gore go nkga koko. Maybe a song will cheer me up. Gongwe pina e tla dira gore Pula a kgothale ka boitumelo. I know. Let's sing a song about other parts of the body. A ropeleng pina ka dikarolo tsa mmele. It's one of my favorite songs. Ke nngwe ya dipina mo a di ratang thata. Sing along with us, everyone. Opelang le rona lotlhe. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, and eyes and ears and a mouth and a nose. Head, shoulders, knees and toes. Neck, elbows, arms and legs, arms and legs. Neck, elbows, arms and legs, and eyes and ears and a mouth and a nose. Head, shoulders, knees and toes. That was fun. Hole monate. Pula, I hope you are feeling better. Ke solofela gore o ikutlwa o le botoka. Achoo! Poor Pula. She has a cold. Pula wa batho o tshwere ke mogotlwane. Pula, do you think a story will make you feel better? A o akanya gore go tlotlela polelo go tla o dira gore o ikutlwe botoka? Yes, it will. Ee, go dira yalo. Children, are you ready for a story? Bana, a lo siame go utlwa polelo. Say yes. Say eya. E reng eya. Good. Go molemo. Let's read. Ha re baleng. Listen carefully. Reetsang sentle. This is a story about a lion who thought he didn't need a friend.
Enwa ke polelo ka ga tau ya o neng a akanya gore ga a tlhoke tsala. Once upon a time, a small mouse woke up a lion by mistake. Nako e nngwe bologologo motlanyana wa tsosa tau ka phoso. The sleepy lion yawned and looked around. Tau o yeneng a robetse a edumula a ba leba-leba mo tikologong. Did you wake me? Roared the angry lion. A ke wena yo a ntsositseng? Tau e ne tenegileng a gortlha yalo. Yes, I did, the little mouse squeaked. Ee, ke nna. Bebanyana ya bua ka lentswe le lesesane. The little mouse wanted to be friends with the lion. Bebanyana e ne e batla go nna ditsala le tau. Can I be your friend? Said the mouse. Anka nna tsala ya gago, Bebe a re yalo. Now, it's your turn, children. Yaanong, dirang seo bana. Say, can I be your friend? Say, a ke ka nna tsala ya gago. E reng, a ke ka nna tsala ya gago. No, said the lion. You are too small to be my friend. Nya, Tau a re yalo. O monnyane thata gore o nne tsala ya me. He walked away laughing. A tswela pele a tsamaya a tshega. The lion fell into a hunter's trap. Tau e be a tshwara ke selaga e thaisitsweng ke batsoni. Help, said the lion. Nthuseng, Tau a goa. Now it's your turn, children. Yaanong, dirang jalo bana. Say, help. Say, nthuseng. E reng, nthuseng. The small mouse had sharp teeth. Bebanyana, e ne e na le meno a bogale. He chewed through the rope. Ya nna ya gaola mogala o ka meno a gagwe. He saved the lion. A ntsha tau mo bothateng. Now will you be my friend? Asked the mouse. Yaanong, o ka nna tsala ya me? Beba ya mmotsa. You are my best friend, said the lion. O tsala ya me ya botlhokwa, Tau a re yalo. Thank you, you saved my life. Ke a leboga, o bolokile botshelo ba me. What a happy story. Polelo e a tumedisa. It's good to have friends. Go molemo go nna le ditsala. Let's look at more friends. What are they doing? A re lebeleng ditsala tse dingwe. Ba dirang? Look at these children. They are reading. Bona ditsala tse ba a bala. Pule, what did you do this weekend? Pule, wena o ne go dirang ka mafela beke ana? Did you read a book with your sister? A ne wa bala buka le kgaitsedi? Ee, ke ne ka bala buka le kgaitsedi yaka. Children, what did you do this weekend? Lona, illa dirang ka mafelo a beke ana? Did you read a book with your sister or your brother? A ne ile la bala buka le ngwanana lona wa mosetsane kgotsa wa mosimane? Say, yes, I did. Say, eya, ke ne ka dira yalo. E reng eya, ke ne ka dira yalo. Good. Le dirile sentle. Let's look at more friends. What are they doing? A re lebeleng ditsala tse dingwe. Ba dirang? Look, the children are playing with their pets.
bona bana ba tshameka le diruanyana tsa bona. Pula, what did you do this weekend? Pula, wena o dirang ka mafelo a beke ana? Did you play with your pets? Ana ile wa tshameka le diruanyana tsa gago? Eya, ke ne ke tshameka le diruanyana tsa me. Children, what did you do this weekend? Bana, lona ne le dirang mafelo a beke ana? Did you play with your pets? Ana ile la tshameka le diruanyana tsa lona? Say, yes, I did. Say, eya, ke ne ka dira yalo. E reng eya, ke ne ka dira yalo. Well done! You dirile sentle. Let's look at more friends. What are they doing? How is shebeng ditsala tse dingwe? Ba dirang? Look, the friends are watching TV. Bona, ditsala di shebeletse TV. Pule, what did you do this weekend? Pule, wena o ne o dirang mafelo a beke ana? Did you watch TV? A ne ile wa shebella TV? Nnyaa, ke ne ke sa lebelela TV. Children, if you did not watch TV this weekend, say, no, I did not. Bana, fa e le gore ha se ke wa lebelela TV mafelo a beke ano, e reng nnyaa, ne ke sa lebelele TV. Say, no, I did not. Say, nnyaa, ke ne ke sa e lebelela. E reng nnyaa, ke ne ke sa e lebelela. Children, if you watch TV this weekend, say, yes, I did. Bana, fa e le gore ile na e lebelela TV mafelo a beke ano, e reng eya, ke ne ke e lebeletse. Say, yes, I did. Say, eya, ke ne ke e lebeletse. E reng eya, ke ne ke e lebeletse. Well done, everyone. Le dirile sentle lotlhe. It's such fun playing with friends. Go monate tota go tshameka le ditsala. It's fun playing with your family too. Gape go monate tota go tshameka le ba lelapa la gago. I like to play games with Pule and our baby brother. Mme nna ke rata go tshameka metshameko le Pula le monna rona wa mosimane. We like to read stories with our mother and sing songs with our father. Re rata go bala dipolelo le mma rona le go opela dipina le rra rona. And we like to visit our grandmother and grandfather. Mme rata go etela nkoko wa rona le ntate mogolo wa rona. Just talking about our family and friends has made me feel better. Go bua fela ka ba lelapa la rona le ditsala go dirile gore Pula a ikutlwe a le botoka. Let's sing our friendship song to celebrate. A ropeleng pina ya rona ya botsalano go keteka. Friends, please sing along and do the actions. Ditsala, tswe, opelang le rona, mme le dire seo re se dirang. Together, the more we are together, the happier we'll be. 'Cause your friends are my friends and my friends are your friends. The more we are together, the happier we'll be. The more we are together, the more we are together, the happier we'll be. 'Cause
'cause your friends are my friends and my friends are your friends. The more we are together, the happier we'll be. The more we are together, the happier we'll be. I have had so much fun with you today, children. Go ne go le monate thota ke na le lona gompieno bana. But it's time to say goodbye. Ke nako ya go sadisa sentle. Goodbye, children. Salang sentle bana. Now, say goodbye to me. Yaanong, sadiseng sentle. Say goodbye, teacher. Say sala sentle morutabana. E reng? Sala sentle morutabana. Pule and Pula, will you sing our goodbye song? Aletla opela pina ya rona e reng salang sentle. Yay! Friends, sing along and copy what we do. Hey, ya ditsana. Opela le rona, mme le dire seo re se dirang.